Pibe, andate. Jesús plaga. Hace 87 años me se ahoga. ¡Ay! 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 ¡Infeliz! La gente paisagua. ¡Ay! ¡Voy a madre po! ¡Ay! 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 Está diablo la pues hola ay. ¡Ay! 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 Lo mismo que Ay, Dios. Ay, ay, Tranquilizana, porque yupipata la depresión hína. Tranquilizana. Electricidad había sido que te corrige pero si no voy pero defendemos. Tabla y seco muy claro alambre. Pero a veces tengo vecinas, no pariente pa me me oigo hína ko'ápe. Vamos a entrar adentro ya no sé. Ñamopu'ã jeýta otro ikuaave, aja, ñamopu'ã jeýta otro. Péa. Amoguáta la oitýva. Ha amoite noĩ. Punta. Ombokapúma pe voi. Ombokapúma pe voi. Mamángo ápe ndovy'a hague. Seguro. Péicha. Péicha. Ahí, ahí, Nekuã, upépe, nekuã, upépe, upépe. nekuã mbyju todavía. Japo vaicha chéve. Sí. Lokuái olao ha ou hese hína ha pe tipo nohẽ akue la itúva réra oñeha'ãmba akue ijépe upéi ome'ẽ hag̃uáicha chupe. Ha upéi ja sinvergüenceáma nomeresevéima chupe. Amoite sómbrape, sómbrape jaha. Sómbrape jaha. Jaha ñahandika. Upéi jahapáta la ñande kosape ramo. Upéi jarojapáta nde ñande kosakuéra. Ojalá que se lleguen realmente a un acuerdo de parte de la familia. Vale, oiko ahí, iñakãmoka'e. Pero oĩ ho'a hag̃uáicha py'amokoty porque hetaiterei la tijera okái. La viga okái jepe ahí. Peiko la Ha ápengo che suegra anga oñemosẽkuri upe sábado la hógagui. Ha isobrino hína la karai oúva omosẽ chupe Horacio González héra. Omosẽnga chupe la hógagui ha upéiko pyhareve temprano ou oprende la ógare tata, vecino-kuéra oreavisa. Roju ronohẽ chupe la ikosakuéra mimínga opytapa akue la hyepýpe ha upéi ha la problema ápe oĩ dos hectárea un cuarto de yvy ha upéare la pleito. Ápe che suegra onase, ápe oĩnga ha'e ojekria ha ko'ág̃a ánga 86 años de edad ha'e oreko. Ha ounga la isobrino omosẽ chupe porque la isobrino título-pe ofigura hína py la kóa ko parte. Pero oĩ akue trazado la moõiépa la che suegra umíape opertenece la yvy ajépa. Ha entonces ha'e ko'ág̃a he'i ojadjudikaha ha'e como único heredero osẽha la título hérare. Ha oĩmbaite la ore problema todo fiscalía-pe pero oipukúngo la trámite. Ha la che suegra anga ko'ág̃a oĩ amo che hermana rógape pe ruta ári, orretira chupe che hermana. Ha oikónga ko pyhareve la incendio la hóga ojehapy chugui ha rodefendéngango chupe la ikosakuéra mimi ikatúva. Ha la vecino-kuéra ou roipytyvõ ronohẽmba chupe la ikosakuéra la kotýinga. Una cuestión ja'e chupe la desalojo na'ĩra oiko judicialmente la No, sobrino nohẽka ha'éngango la isobrino ou ikatu onohẽ chupe arma ipópe, sí, upe sábado ka'arúmango ou omosẽ chupe la isobrino. Escopeta reheve entre ogueru hovaja umía General Artigas ha mano armada ou hikuái. Ombokapupa ore ári ha mba'e hikuái. Ha oguenohẽnga chupe, oguenohẽ orretirántemanga chupe la che hermana porque ha'éngango ijedama oĩpy. Ha peteĩ imemby kuimba'éndi. Nga la oiko ko'ápe. O sea que la oĩ ápe a lo mejor omanomo'ã. No, ha sí, claro que sí. Omanomo'ãngango ha'e okaipamo'ã porque kuñakarai de edad ha noabandonaséinga oĩ la hógapy. Ha'éngango ko momento-pe ndoikuaái hína la hóga ojehapypaha chui. Nahesãiringa oĩpy ha'e, ha ipresión alta ave ha upe sábado ojemoĩ la ipohãkuéra ndo'uvéinga hína, porque opytapa ápe kuri. La lío judicial ja'e chupe la yvýre ne'ĩra oreko resolución. Ne'ĩra oreko resolución. Ha oúngo ohapy ko pyharevépe entre dos hikuái ahecha. La che óga hápe pe Horacio González. Ha upéi ha itía óga, la che sy óga. Ha ore óga oĩngo. A las pintas. Mba'e mba'e la problema? Ha yvyguigua oipe'ase orehegui. He'i oĩngo che upe sábado ka'aru. Ajúta ahapy pende la pende óga he'i. Ha upéva araha la che sy la che hermano ógape py. Ha roike upe sábado ka'aru. Pie araha. Mba'ére la problema? Mba'éicha oñepyrũ la problema? Ha upe sábado ka'arúngo voi oremosẽ arma los dos. La hovaja reheve. Pesẽ ai he'i oinópa ojukáta he'i no hapypáta mandi ko'ág̃a pende óga he'i chéve. Ha ko'ag̃aitéma ni nde oho hapy roĩ jeve eso. Ajúta ág̃a pyhare ahapy he'i chéve. Ha upe pyharépe ou oitypa péva py, ko galpón py. Ha che he'i oĩngo che. He'i oĩ che py ha la che sýpe la la che hermano ógape py. Ya. Mboy año oiko la nde sy? Ha 87. 87. El 4 de octubre omboty kuri. Ah. Ko'ápe ofesteja O sea que chupe. menos mal la ndapeiméi ápe ra'e la. No ha agueraha upépe he'i porãmo che py. Ha araha upépe moguy. Anohẽ che jygua'ái anohẽ che apu'aiterei py. Arma heko heko py. Ombokapu diez tiro. Ombokapu voi ápe. Ombokapu por ahí. Ha Ndape, ndape la ipiekue entero. Napedenunciái umi a la policía pe. Ha nopenái ndoipe'ái si la arma ni mba'eve. Ha ou la policía. Ha ma la policía. Ha chupe ou jeýta ha chupe Artigas-pe oĩ. Ha. O sea que ou ápe pende jukamo'ã oñembokapu. Ha, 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 ha. Upéi ou jey. Ou jey la pyhare. Ha oity la ore galpón. Ha ha'éngo la itúva péva omedika ha taita tocado oitáva un cuarto-gui. Nomereséi ore. Oguereko ha'ekuéra la kuatia. No, ndotrapasái ore. Oĩ la repartijape la dos hectáreas un cuarto. Oĩ, oĩ. Upéva taita onde la ilote ha ojogua la itúai. La mamá hermano-kuérai. Cuatro hermano oĩ py. Ha upévango ha'e la nomereséi ore. Oipe'a ou alambra jey. 15 policía ogueru py.